Carys ydw I, a dwi'n gweithio ym Prifysgol Abertawe. Heddi, rydyn ni'n wneud arbrofiad batri ceiniog. Mae batris ym mhobman, ffonau, gliniaduron a llawer o gynhyrchion trydanol eraill, hyd yn oed ceir neu adeiladau modern. Heddi, rydych chi'n mynd i ddysgu sut mae batris yn gweithio, a wedyn creu un o'ch hunan gyda eitemau cyffredin. Mae batris yn storio egni cemegol i'w ryddhau pan fa angen trwy newid yr egni cemegol i egni trydanol. I greu batri, mae angen ddau metal o botensialau wahanol. Yn ein batri ceiniog, bydd y zinc yn creu cathod, yr electrod positif, sy'n rhydwytho pan gaeth y batri ei ddefnyddio. Ar yr un pryd, bydd y copr yn creu anod, electrod negatif sydd yn ocsidio pan ddefnydd y batri. Rydym yn ei roi mewn hylif dargidol cyrydol neu electrolyt sy'n gysylltu'r dau electrod a medru carynt trydanol i symud o'r cathod i'r anod. Yn ein batri ni, mae papur cegin wedi mwydo mewn dŵr helenog yn creu'r electrolyt. Pan rydyn ni'n ei gysylltu, bydd electronau yn symud o'r anod copr i'r cathod zinc. Mae ionau yn symud hefyd. Y rai negatif yn symud i'r anod, copr, a'r rai positif i'r cathod zinc. Caiff y broses yma ei enwi dadwefru. Ar ôl dadwefru, mae'r batri yn fflat. Gall rai batris cael ei ail-ddefnyddio, fel y rai mewn ffonau neu ceir trydanol. Gall batris yma wrthdroi y broses o dadwefru, ond mae'n batri ni yn dda am un tro yn unig. Felly, mae amser adeiladu ein batri ceiniog. Byddwch chi angen ceiniogau copr, wasieri zinc, golau LED, ffoil aluminiwm, papur cegin a dŵr helenog gyda o leiaf train o halen. Gwnewch yn siŵr fod eich ceiniogau yn lan a heb rwd, neu na fydd y batri'n weithio'n dda. I ddechrau, rhowch un ceiniog copr ar eich ffoil. Wedyn, torrwch pisyn bach o bapur cegin o seis llai na'r ceiniog a rhowch ei mewn i'r dŵr helenog. Wedyn, rhowch ar ben y ceiniog copr. Sychwch unrhyw ddŵr ychwanegol. Dyn ni ddim eisiau gormod o ddŵr ar y papur neu unrhyw ddŵr ar ochrau'r ceiniog. Nawr, rhowch washer zinc ar ben y papur. Dyma cell gyntaf y batri. Mae rhaid ail-wneud hwn i greu 5 i 10 cell. Rydym ni yn creu 5. Dechreuwch yr ail gell trwy roi ceiniog arall ar ben y washer zinc, cyn roi'r papur gwlyb a washer zinc arall i orffen yr ail gell. Nawr, gwnewch hyn eto i greu tair, wedyn 4, ac i orffen 5. Nesaf, mae rhaid cymryd y golau LED a wahanu'r coesau. Rhowch un coes ar y ffoil, ar waelod y batri, a'r arall ar ben y wasiwr olaf. Mae'r LED yn llewyrchu, wedi pweru gan ein batri ni. Plis paid â becso os nad yw'r golau'n gweithio tro cyntaf. Gyda bach o ymarfer bydd eich LED yn oleuo. Dyma rai enghraifft o fyfyrwyr sydd wedi llwyddo. Rydyn ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau sesiwn yma
Diolch i bawb am wylio a cymryd rhan.